Ada? Apa gusto mong entrada? Adi? Ayaw gusto mong entrada? Kulik na kulik. Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po, October 21, 2021, Webes. Idulot tapuan misang ini para sa mga minasunod na intensyones. Petisyon dulot ni Asuncion Villaluz and family. Pasasalamat dulot ni Ronaldo Roque Jacoben family. Para sa kalag ni Josefina, dulot ni Mr. Jerry Ocampo. Para sa kalag ni Da Iluminada y Angeles, dulot ni Milagros Bolofer. Para sa kalag ni Marilyn y Benjamin II, dulot ni Nalin Hernandez. Para sa kalag ni David, dulot kan Holy Cross Parish. Para sa kalag ni Juan y Emiliana, dulot ni Argov Betican. Pasasalamat, dulot ni Patrick Oida Peñales. Misa Kumun, dulot kan Ebonite family. Para sa kalag ni Asteria, dulot kan Sepnia Asin Orante families. Para sa kalag ni Da Corazon y Bernardino, dulot ni Mr. and Mrs. Alan Ibo and family. Pasasalamat, dulot kan TB family. Para sa kalag ni Da Rosario y Escolastico, Maria y Jose, Pio y Peter, John y Patricia, inigabos dulot ni Maribel Asin Marites Passion and family. Para sa kalag ni Da Jovita y Julio, Amada y Benigno, Gregorio y Florita, Levi y Mila, Paking y Ulysses Venerando, Asin Marcelina, Asin Misa Common, inigabos dulot ni Maribel Passion and family. Pasasalamat para kitita, dulot kan Anonymous. Petisyon para sa successful operation ni Charmaine Dante, dulot ni Mercy Abarca and family. Para sa kalag ni Angeles, dulot ni Florencia Bala. Misa Common, dulot kan Pandes, Pontillas, Tolidanes families. Para sa kalag ni Angeles, dulot ni Divina Pornelius. Magtindog po kita, gabos, para sa pagpuon kan Santa Misa.
Rumduman man yato ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka na maasin ka na asin ka Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sa agkud paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbod sa pagibo kan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ako nagtataram bilang tao, tanganing matabangan an sa indong kaluyahan. Kaidto ginamit nindo an sa indong mga hawak para sa karatan asin sa karumputan. Ngunyan, gamiton man nindo para sa katanosan asin sa kabanalan. Kun kamo mga uripon nin kasalan, dai kamo nasasakupan kan katanosan. Anong karahayan anak anindo digdi? Mayo, kundi mga bagay na ngunyan, ikinakasupog nindo. Hulit ang siring nagawi, nagtatapos sa kagadanan. Alagad ngunyan, ilinigtas na kamo sa kasalan. Kamo, naging mga uripon ng Diyos, asin ang bunga kaini, iyo ang kabanalan na magdadara sa buhay na daing kasagkoran. Kagadanan ang ibinabayad kan kasalan, alagad ang regalo na itinataon ng Diyos, iyo ang buhay na daing kasagkoran, diyan ki Kristo Jesus na satong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tao na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan. Ang dai naglalakaw sa dalan nin makasalan. Dai nagtutukaw sa kaibahan nin mga paralanghad. Ang sa iyang kaugmahan yaon sa tugon nin kagurangnan. Tugon na siyang pinaghuhurop-huropan aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom sa tampi, nin nagbubulos na tubig.
kahoy na nagbubunga sa takdang panahon. Ini ang mga dahon na dai nagluluyos, sagkod lamang. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Bakong siring kaiyan ang mga taong tampalasan, ang mga ini nakakabaing sa ata na ipinapalid kandoron. Binabantayan nin kagurangnan ang dalan nin mga matanos, alagad ang dalan nin tampalasan sa iyang rinaraot. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Magtindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ulay ni Jesus sa iyang mga disipulos, ako napadigdi sa pagdara nin kalayo sa daga, dayako nin ibang kamautan kundi na lumaad. Igwa ako nin sarong bunyag na akoon, asin kaniguan na gayo an sa kuyang kamautan na iyan mautob na. Naguhuna ka muna ako napadigdi sa pagdaranin katuninungan sa daga, bakong katuninungan kundi pagkabaranga. Huli tapuon ngunyan, ang pamilya na may 5 kaayon mababanga, 3 laban sa 2, asin 2 laban sa 3, ama laban sa aking lalaki o aking lalaki laban sa ama, ina laban sa aking babae o aking babae laban sa ina, panugangan laban sa manugang o manugang laban sa panugangan. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, magtukaw po para sa homilya. Kan nagbabasa ako kan Ebanghelyo subago, pag-abot digdi sa last part kan sa tuyang Ebanghelyo, amantang binabasa ko pala nining Ebanghelyo subago, naglalaog sa isip ko, grabe ang bako akong exempted. Pero pag abot digdi sa huri, exempted ako. Sabi kaya baga, panugangan laban sa manugang o manugang laban sa panugangan. So, daman akong agom. So, free ako dyan, exempted ako. Anyway, ilaw, sabi tabaga, saan ginagamit ang ilaw? Of course, pag madiklom ang lugar, di ba? Alangan man na mag-ilaw kitang maliwanag, common sense. Madiklom na lugar, kaipuhan ang liwanag. Kaya nangani, ang liwanag, matao sa tuya nin sa bihuntang direksyon, matao sa tuya nin pagmati na kaginhawahan, o matao sa tuya nin katuninungan, hulita, nahihiling ta ang kapalibutan. Kaysa sa madiklom, pagyaon kita sa diklom, dahi ta aram kung may kataid na kitang halas o mayo pa, mayo. So, permi kitang hadit, baka may aswang, may vampira, o kaya manananggal. O. So, pag madiklom, talagang dahi ta aram kung saan kita maduman, dahi ta makukuha ang dalan. Sa sitwasyon ni Kristo, kung ihahalin tulad, kung ibabaing ta, ang sitwasyon na ini, tunay man ang God, ang kinaban, sabi ka ni,
Ginibo kan mahal na Diyos na maray. Ang tao, ang mga ibang linalang, alagad sabi tangani, sa istorya na ang tao naging, sabi kayan, marupok o kaya masumbikal. Kaya ang liwanag kan kidaban, napapano dikit-dikit nin kadikluman. So, dakol na mga tao, andai nagigibong marahay o nagpapakamaraot. Kaya ang pagkabuhay, minadiklom. Kaya, kan pag-abot ni Kristo, andara niya liwanag, direksyon, katutuuhan sa mga tao. Kaya ano ang nangyayari sa mga nasa diklom? Kan sinda maliwanagan, sinda nagsisiriblag o kaya nagkasiriblag. So, si mga tao na sanay na sa diklom, nauugma sa diklom, of course, habo sa liwanag. Kaya nangani, dahil ninda maako-ako ang katutuuhan sa indang pagkabuhay. Kaya ano ang sinasabi sa Ebanghelyo? Yaon ang pagkabaranga. Huli ta may mga tao na gusto sa liwanag, may mga tao na habuman sa liwanag. Si Kristo, kung akuon niya to liwanag ang satuyang dadarahon, bakong kadikluman. Kung dahil niya to akuon, diklum ang satuyang kukuguson. Kaya sa satuyang pagkabuhay, iyo'y ni ang inaasahan sa sato na kita magdaranin liwanag sa kinabana ini. Alagad, paano niya to inidarahon sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay? And then, malaog dyan itong satuyang inaapod na isog o kaya kusog buot na magtaram, magsagibo. Mag-isip, magtaram, magsagibo nin karahayan. Mayo digdi inaasahan itong sinasabing passive people. Itong garo lang kita dang pakilabot. Bahala ka mo dyan o kaya kung ano pa man. Kita bilang mga binunyagan may katungdan kita na magdaranin liwanag o kaya magdaranin katutuuhan. Ano ang nangyayari? Ninhulita, sabi tangani baga, majority sa satuyang runa sa Pilipinas, Katoliko. Sabi tangani baga kayan sa statistics, 80% plus. Ang Katoliko, mga tagadaranin liwanag. Alagad kung iisipon niya to, ano tadakol? Nagdadakol ang diklom. Nagdadakol ang mga tao na minagibo nin kadikluman sa satuyang runa. Siguro, saro sa reasons, kita na mga tagadara kuta nin liwanag, dahil niya to ginigibo ang satuyang katungdan. Minasilensyo na sa nakita. Mayo kitang pakilabot sa nangyayari o kaya nakikikompromise kita sa mga nangyayari. Nakikiuyon, nakikikumit sa mga nangyayari. Kaya anong nangyayari? Nagdadanay ang mga kadikluman, an salanggawi. So mga tugang, dawa sa inmo siya hilingon sa estado, sa pamilya, o sa mga barkadahan. Sigurado na igwang mariak. Pag nagtaram ka ning katutuhan, pag dinara mo si Kristo sa anuman na lugar na sa imong dumanan, anuman na grupo na sa imong dumanan, sigurado may mariak. Ninhulita, dakol man sa satuya o gabos kita mga parakasala. Asin sabi ta kayan baga, makulog ang totoo. Makulog ako unan katutuuhan. Alagad, kung ready kitang makulgan, iyuman yan ang mapalaya sa sato. So, kita na mga Katoliko Kristiyano, yan ang satuyang dapat natungkusan. Dapat tatao kitang magtaram. Ninhulita sa paagi kan pagtaram, pwede niya itong magibo ang satong katungdan na magdaranin liwanag. Magtaram kita kung ano ang totoo. Magtaram kita kung ano ang nararapat. Bako itong, sabi kayan, dara kita kang takot, o kaya kung ano paman. Dakol na manera ang pagtaram. Dapat ang pagtaram niya to bakong bara-bara. Bako na itong garo kita hali sa kanto-kanto, kanto-boy, o kung ano paman. Dapat tatauman kitang maray na manera. Ninhulit akon ang pagtaram niya to nasa maray na manera, mahihiling kayan ang tunay na intensyon niya to, katuninungan, o kaya pagkasararo,
o kaya kalinawanin pag-iisip. So sa paghuna ako iyan ang kulang sa sato. Ninhuli ta aram taman ang diklom sa kaliwanag. Alagad ano ta mas nangungurog kung ihilingon yato. An sa tuyang sa observation yato, mas dakul ang nagigibong kadikluman. Siguro sabi ko, kita ng mga Katoliko Kristiyano, enot sa gabos, mayo kitang kusog buot na manindugan na magdaranin liwanag sa satuyang partikular na lugar. Kaya digdi, dawa sa sosyudad may mariak, dawa sa pamilya may mariak yan sigurado. Alagad da ibuot sa bihon na mapundo kita hulita may nakulgan. Sabi baga kayan, iyan ang minsan nagiging yatong minsan challenge. Masupog kaya ngaya kipadi, masupog kimadi, o kaya masupog ngaya barkada ko ngayon. So dahil na lang ako mataram. Sa ngaran kan katotohan, mayo po dyan dapat na supog. O kaya sabi ka ini, dahil kita dapat maalangan. Kaya nga ni aram taman kung ano ang maray na manera kan pagtaram. Diba? Dahil ka man yan basta mataram na kung ano. Pero ang importante, dahil mawara itong sa tuyang kusog buot na magtaram nin katotohan. Minsan nadadarayan sa estado nin buhay. Masupog ngaya kaya magsabi kayan, ki Pader, tapadi baga ngaya yan. Oh. Sala naman ang nahihiling mo sa padi mo, pagpara konsintihon mo, tapadi. So sala, may mga manera baga, pwede mo siyang tauaning advice. O Pader, baka kung nawawara ka na sa imong inaagihan. Oh. Kung iyan, aram na salaan sa iyang ginigibo, madangog iyan. Kaysa sa day ka na maggirong, masupog ngaya ki Pader. Pader ngaya yan. So sala iyan. Ano po? Kaya, dawa si Say, basta maray ang manera, kan pagtaram, mayo dyan problema. Kaya yun yan ang sa tuyang tungkusan. Bakulang sa pagtaram mo niya na panahon, lalo na tama eleksyon, iiban niya to ang sa tong gibo. Diba? Ngunya na eleksyon, sigurado, dakul na naman ang, sabi kayan, lulumurin ang kanilang sinabi. Diba? Sabi tabaga kayan, money talks, inutan ta na. Tayo na bagayan ang sinasabi niya tong sistema. Please, sabi kayan, dahil kita magpadara sa kwarta. Taan kwartang iyan, sabihon taman, 10,000 kada saro sa to. Dayan maabot ning sarong taon. Okay? Kaya maghurup-hurup kita. Sabi kayan, sa satuyang pagbuto ning tama, pagdarayan niya to ning liwanag, bako lang sa satuya, kundi sa mga masurunod pa sa sato. Kaya sabi kang duman, nag-i-scan ako ning FB, may magayon na challenge. Pag mabuto ka, isipon mo sa imong aki. Bakong isipon mo ang sa imong tulak. Yan. Isipon mo ang sa imong aki. Bako ang sa imong tulak. Kapag inisip mo ang sa imong tulak, sigurado, sala yan. Okay? So, digdi mga tugang, manindugan kita sa katotohan, sa tataramon asin sa gibo. Sa maray na paagi, may makulgan man umayo, basta ang sinaginigibo niya to, kita, nagigibo, kan katungdan, na itinao sa sato, kan kagurangnan. As nagtutubod man kita. Sabihon taman na ang bunga kan satuyang pagibo, kan karahayan, sakripisyo, so be it. At least, nagibuta ang satong parte. Kisa sa magayagaya man nga ni ang satong pagkabuhay, alagad, pinabayaan taman ang satuyang katungdan. So ano pa ang aabuton niya to, pagtapos kan buhay niya to sa kinaban na ini. So mga tugang pamibiyanta po na magkaigwa kita ning kusog buot, tangani ina tunay mananggad si Kristo na ilaw kan kinaban, madaran niya to, lalong-lalo na sa tahaw kan kadikluman, kan mga salanggawi, kan satuyang mga tugang, especially sa satuyang henerasyon. Matindog po ang gabos. Pamibining banwaan. Ang mga pagsubok asin kariribukan, maabot sa satuyang buhay. Alagad nagsasarig kita na ang Diyos Ama, dai magkukulang sa saiyang mga panuga, sa mga maimbod, asin nagdadanay sa iya. Ang satuya pong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan,
na inuusig, mag-ako kan kusog buot asin isog na magdanay sa saindang pagtubod, mamipi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga magurang, magkaigwakan kusog buot, na magiya sa saindang mga aki, sa mga dalan kan pagtubod asin kristyanong pamuhay-buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga familia asin komunidad na siriblag, huli kan pagkakaiba sa pagtubod, makahanap kan katotoohan asin maggalang sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, mga gurang, asin mga biyadi, mag-ako nin pagkamuot asin pagmangno, halis sa saindang mga familia asin katuod, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagod paman, sa kahadean kan ama, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, isubol mo an sa imong aki sa pagtabang samo sa samuyang mga pagsubok. Rangaha kami sa samuyang kulog asin pakusuga kami, tanganing padagos kaming mabuhay na may pagsarig sa imong tataramon. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magtukaw po ang gabos sa pagdulot kan mga atang. Gibo asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinoan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Magtindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog. Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkoran. Sa karahayan linalang mo ang tawo, asin ang pinadusahanin katanusan, sa pagkahirak tinubos mo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya ang mga angheles na guumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serapines, burunyog asin maugmang nagsiselebrar. Aut pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga
Kagurangnan ikananggad banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa agkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaritaan niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagud na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Biyerhe na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nagkakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Heso Kristo. Hulit sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ka munin katuninungan. Peace be with you.
mga kasalan katinapang. Kaheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinapang. Kaheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinapang. Awi kami nin katuninong. Magluhod po. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. May the body and blood of Christ, give us safe eternal life. Amen. Ang hawag ni Kristo. Amen. Uyan na sa mga kamot, nabili pa sa kaipohan, sa irarong ninmoot, karo igwa paningkulang, na ipinatoninong, nagsiyasahan naghapot, at ikanamit bidan, nasabotan at namatean. Ikapalan, kagurangnan, an makakahipno. Ikapalan, kagurangnan, an makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyahan, mautod sa imong kaotan, dawa ang gabos mawara, dawa ang gabos magbayad, ang nurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang Pagtindog po. makakapano, ang panugang panganak na Mamibig kita.
Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar. Tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan. Asin matukduan kami kan mga nagdadanay. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Pamibi ki San Jose. Magluhod po. Sa saimo kami minapaalaw o mamarawayo na San Jose, sa tahaw kan sa muyang pagtios asin kasakitan. Minasarig asin minaarang nasangkuban mo kami, kan sa imong pangataman asin pagsurog, siring sa ginibo mo kay Birhen Maria asin sa iyang umboy na si Jesu Kristo na sa mong kagurangnan. Sa mapakumbabang buot, nagngangayo-ngayo nalilingyon mo kami, kan sa imong mga matang maugayon asin may hirakon. Tabangi man kami na makamtanya mo ang panuga na pamana, na bunga kan pagsakit asin pagkagadanin kagurangnan. Uurog ng papagmangnong parabantay kan Sagrada Familia, surugaman kami na sa imong mga devoto, huli sa imong paarog, malabanan mi man lugod ang mga padagka nin kasaalan asin karatan. Ikalugod ang maginyamong kalasag sa oras kan sa moyang pagkikipaglaban sa kapangyarihan nin kadikluman. Huli sa imong tabang, makamtan lugod niya mo ang banal na pagkabuhay, asin maugmang pagkagadan. Danay na antabayan asin pasuludon mulugod kami sa tunay na dala na magdadara sa mo, pasiring sa kamurawayan na daing katapusan, duman sa langit. Amen. San Jose, patron kan bilog na simbahan. Ipamibi mo kami. Magtindog po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, kanama asin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus darhon sa mga katauhan, harayo araniman, paduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Ang tataramo na nadango, ang tinapay na nagbasog, ang urabot nin bagong kusog, tanganing sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus darhon sa mga katauhan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Ismaray na banggi po sa Induga Boss. Lakaw sa mga dalanin tinapan, si Jesus darhon sa mga katauhan, harayo haraniman, paduman